أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. وبعد، يقول أجمع قائل في كتابه الأجيج قائلا سبحانه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لما جاء لعلكم تتقون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمان سباتنتو جل وعلا ممو تنتو من صوتي الحالو مومي بيكونو ando aketa jagir man soti wanya kilin lama man so jagirin kola ana tenturin kola kanada ni kisoni nemola kisoni nemo men abata da manne bulu kana jidi nyum kunti bayen men keta Muhammad bin Abdullah anin kilala bundunkelu anin kilala saybolu ani momo bulala kilala silani manoma fokata bula alqiyamololum wasilani manoma lalu alamun nalbe bulala wa mol kono watambirin kola dairatul birri wal ihsan ngali be konton ke kunda muskunda dindin keba lamar lalu anin kawande lalu duwa lalu ani yamar lalu ngal be kilin na konton dirola membe dan nasiring numbe ala dan la fanan ate memmu konton diroti arjana ding lu tema fala saka konton diroti mume betema arjanno kono mbadin bi kacca abena lo kanda men bi warambe wul kanda men bi wala munyinti ko muslimo be kilin na sikoro siroki afan jato la wala masala al halol korosi karo min fata sai abaluta karo nyin kono nyaadile anin karo nyum farin kola abena balula nyaadile fonyum balunya fulo ibe kala kilinati bang foyta kala balunya kilindi ni fadada hanin kabi ala yeso hakilo lale kilo kilin sifan korosinole ya balunya men so sunkaro kono ani sunkaro kola betilina balunya menna o yidunta kono fam faka pare ita mari yollonde altala ko balil insanu ala nafsihi basira ko kumo tuje hadamade mo jeralalati jerlala mati afan jatola aba fan kalamtare ne fanan wato mume beto e ko man so ka fanya min jalla wa ala wa fi anfusikum afala tubsirun fo alfan jatolu alla kebarolu alla kuma kanlu fo altanin be cross laba wa fi anfusikum afala tubsirun kili wakilin tamita nyamen sunkaro kono mislimo be ya tambi nyalon sunkaro kono ani sunkaro kola koteke me hammo mo balu nyamenti o fana be londinde be kata alala duño ñini nalati sunkaro kono
bar fa koto mu ñinete nin sunkaro banta mbeyna muru ku kan men sina muruno ay alkan fandi imari kamma wala iyadu billah walakin man soko ya ayyuhal ladina amanu atal mohlu mel sonta alamanin kilama kutiba alaykumus siyam sunjato ya farla yale alkan kama iko nyamenna kutiba alal ladina min qablikum ko yesu farlandi nyamen manto folol kan mel tambetal nyato ni ko alay limaja muna kende sun farla yandi manto folol intel be kan akola allakum tattaqun falbe sinake ala nyasilanati ni ayo alquran dunke be yalong kilwo kilin si fasaro nati me nindo yata landi aske duske dola taliboti alale ko nyama wa foha kulli ji ilmin alim ala ko lo nawlonna dole be santo ala ko ngasum karola kan nin kamma alsina silante allah taala nya bar muslimo dol la fahamo danta ko nin ala nya salamu sun karo ko no doronnati nin sun karo banta ala nya salam banta buray momo ya faham nya nyama ware salam ko faham nya la soto faham nya me alan ko aketa faham nya jawlati ala nya silang amantar dending lungla amantar dending jamano la bar ala nya silang be dendin ne maddal haya baluwo mume be kabra ko kilay ko wa'bud rabbaka hatta yataka al-yaqin dume mario altala bato kan fajannin sayabina le kallum men bato wala ni alanya silan kata nyola bato ni alanya silan ta kono isalon ko bato fo bato ske kensenti duram bare alako la allakum tattaqun alhamdulillah yesun karo tiltan sabo be sun ye fambali kujamala sun karo farin doron e kamera ko inen me fambali ko dolula wama hakiltu balati saybolu nit monu madolu tambita ngamenta lonnal bulu ako wo warada laqad kana salaf salih rahimahumullahu hinama yantahi ramadana yusibuhumul ham alal jombete balu mele alalong ya bunya ni la joya sembo dans la nim fahamo dans la wo salaf salihinol wo moñu matambirenlu dole be wol kono hinama yantahi ramadan nin sunkaro banta doron yusibuhumul ham golan se boy wol kan anen no tora golan se boy kan hal tuhibbila minhum amla men ke hamme wala min tum badañin karo men kono tiltan saba fu man kononto ila hammo be ka kenen fa ala ya mutay fa ma mutay wala ka kala islam kote wa kamma fayaduna allah ta'ala 6 ashhur wa kamma kabonyin sun karma kono e nyim min karola fokata karworo e katara ala dan kan doron pour badañin kar kilin men kono falasna o baro mutayin subhanallah e hadamadel te kanyanna hadamadel man kanyan bar hadamadel te kanyana fanam buray me yala sun karo sun ala nyasilan kamma ay ala gasol kantaje
bar karo fatal lumaniyo torata fa inata ke fam forcé faydu'una Allah ta'ala sittata ashur an yatakhabbala minhum ramadan e kana duma ala dano kam fokkar woro consecutively nin kamma yebato menke sun karotil tan sabo fo sun karotil muwan anin kononto fo ala samute fa hum italum wolde ibu alhalo nyalama kama wasafahumullahu ta'ala bi qawli ko man satalla e mankutu nyamen man so fa la dalo kono ta'ala man so ben kallanketa ako wallajina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajlatun annahum ila rabbihim raji'un man satala yo jonkindol mankutu ko molle muyti ye fenfenke ya marta menna jakaboto hijoto sunkaroto kuwo ku nim man sole ya marala ne abara ison ne mekatar silandin wa qulubuhum wajlatun sonne mekatar silandin bake annahum ila rabbihim raji'un sonne mekatar silandin alanya ko ngani mbaro men ko fa ala mata fama muta e katar silandi wala wa kamma ulaika wa man kuti mamulu yusaruna wal ketare abake fil khairati kadun khairu barol kono ngonga fala ko khairu mukulati kila la fa kullu ma'rufin sadaqa kunyuma be sadaqa lati kunun ko nga fala tafsiro kono wa fa'alul khaira la'allakum tuflihun altala yo akala khairu bara khairu mumunati kuwo ku ni alabe sarala la doron wala ma khairoti barbaro nyi nyata nyawnya ko alwana karan baro nyi nyata nyawnya ko kawando na ya tara manke altala jato kamma isalam ko baro manke khairati alkhiyamo lolung ala te sarala la buray barawo bara na manke alala kamma akira fayito le kamma faketa titaro le kamma ala nyininte je femfente je fajagir fu faltiyo doron hadamadil bulu isalo nini ala benta fente ala bulu abete sarala menna aba fale ko tela sara nyini mol bulu yela baro ke mele kamma yake jagiro men kamma taje wa kamma nyil katar dar ike tariya yusaruna fil khairati ike tariya kadun khairu barol kono andu mele katar kadun khaira barol kono man soko wa hun laha sabiqun wa khairu itlam sawandir lalti jede itarata kadun khairu men baroto abarajo be nyat al khamasini andi be kala dunna folol lati arjanno kono ikaw fu nyamen aya kotan kono sabiquna ulaika al muqarrabun abalarenten almun kala wonyam na barolu almi jam falati tarola na barolu almi jam fala faytandol kila ko fem masilamantol la koto katambi silan ko bela men tambita sirkul asqar ek filan ka fiya domandela e ka filan ka fiya domande mo munete alala kila ako wala faytandol hada man be ko kuto alfa mol yaje abe ko kuto na fe ku kumalam mol fe ku kumalam aka ala nyorondi jele mol la jegero kanyantay wala mbadi be nim sala ala kana na barol ka haramadil kamma ala kana ke tonyinin kamma ala kana na barol ke titaro kamma ala kana na baro ke mol ko paro kamma barambe fem barala ala makal altala jato damman kamma to li wajhi llahi ta'ala man satalla jato damman kamma wala ganyata al khiyamo lolo kila fa hadiso kono hadiso man ko muttafaqun alayhi bukhari wa muslim akomo saba ala bolle folo londil al khiyama kala kito kuntu alhano karanna anin jihadila anin nafultigo men kany alhano karan toho da man kamma titaro da man kamma bunyani da man kamma nuwal ketala karan ala nganne keta wolati ala ko be ko wala nyin dunya balu kono
he karle karano karle nyinno aya wulo da man kam alhamo lolule wanyaro beke yoma tubula sarail fama lahu min quwwatin wala nasir wala la gullo boto be wanyar ni sembete mobul wolon kontala gullo to wanyar la de war janno wanyaro be kala ala ngakara bara nyumale ke ala jato da man kam nga barol ke Allah taala jato kamma jalla wa ala ngona bo nyama isinya alwan karana londe algamo kafo betema han susulabe ma berinje fulan ma ja qara'ta alqur'ana fi dunya kari ite alwano karamune kama dunya kono alwano me yano yemune ka kono kila ko sadio lodula doron jon safa alayko qara'tu kitabaka aw qara'tu alqur'ana ngela kitabo karanne wara ngela alwano karanne ibtigha wajhika ijato barajo ni damman kamma nala kumo manke tonyati ako ala safa ko kajabta yefani ala fade inma khara'ta li yaqulu fika kaja wa kaja wa qad khila fik ako ala safa ni alquran karana ko man tonya fo minna karam bekata titarolati ala yamaro bekata titarolati abekata jegeri ni nalto molu bulu daram ala safa yefani ala fo ya wuli titarol kamma ya wuli toni ne la kamma andu woto yo sotole ko karle karano akanti ya nya ay kawando no nyam ya wuli doranne kamma asafa yo sotole dunya wa khad khila fika o fate mala dunya abanta wana al khiyama fente jang akosu mala yamaro di malaikolla asafa ko idhabu bihi ila an-nar ali nyungala alita sama jahannama kima wallahi hana badin kano mandiyade ala mum be kanala akosi isi jihad e nafulti go nati ala safa ngi harje dunia itanolu masoto kabr nga harje hedile yake mum ya yemuna dépense je aka ala man silaje fi sabilika ila siloto ila dunyoto fansina bureyo ta doro fansina dala sota ngakeje no fana na dépense manke ala kamma ala safa ko kajabta emanto nyafo innama anfaqta malak yo nafulo dépense le doron li yaqulu fika jawadu karlam fonni sirete ngondo ko nay so fagi jo fankam bari yar fa yawul to da manne kam ni na dun tabun ko ne gullo fa aba wula far bar ni afa banta bada so abion sara sayadila amanke ala kamade yura onan nas ka halmade jerindi la barola doron ako so fana yamari kayta jahannam mo sabanjang wolum jihad lati isa fay ko majaja hatta fi sabili yemune bula jihado kelante alal ko ware jihado men gaka mun kamma asafa li ala kalimatullahi hiya al uliya ngake doron pour kelani dino kototandi bannata ro fananta manke woti silan la yabula fal alkhiyama ala safa kajabta yefani ala fo inma jahata fi sabilik yeji hado kentala silol kandoron li yaqulu fika sujja'u ya fa jambaro lo mati anin fem data ka fa isino mari fane ya mari isi yamaro di malaiko la ko fananta kasamba jahannamo ko wala ke ala tabara mutala baro mem manke ate Allah taala kamma alamunna baro le kala al taala kamma bari ni mamen keta jagir wo jagir ni makela tarje ala fa ni makela le jagile fo janni al khamo lolum abi ni makela le jagir kan bar kana bula ala nyato ka jagiro ni ala bule be folala de ibe folala de ikube de nyaaw nya be balana ko min jagir ni nalati de al khiyama alati sarala buray wa kamma ni molu e kadar silan nin karwore be altala danila fosun karo me bota kono ala ya muta fama muta wa kamma wa kola e kanake wa man kudi ma molu yusaruna walla kana tariya fil khairati ibaduna khairu barul kono doron wa hun laha sabiqun sawandro be teleyen kata wa khairu kam ay yakhafuna e kadar silan an turadda alayhim hasanatihim e kadar silan dim bake koye ni mamen ke alkante bangato kamurundi kan asadda silan la mimma silan men golata katambi
yakhaful mujrimuna junubi barla ka silan alala yahan kato nyamen alala nyin jonkendo la katara silandi wol nyama ni e bandi e kamera ko e menke e alal soso wara nyima menke alama buteyem ko kamma isaje fam forcé kala faje la faro ko doron nyima barola ha yakhafuna an turad alayhi hasanatihi e kanyina mura alata na baro mutala o ala kanta na baro murundin kan no karambe kasara lale asadu mimma yakhaful mujrimuna katambi sinala junubi barala ka silan mennade an yu'ajjibu bi junubihim junubi barala ka tar silandi nani ala benta fu altala kanta ayahan kata ala junubola wala katara junubi barala besilandi nabillahi musa anane ala nyininka aka jom men ke batu anin men ke so ka jom folo danku kadungaje ko tumondo e batula ke kumandi la aye kumandi ibaka danku banni so la aye kumandi doron sinya kilinga buka fulanje ke danku ala e ko ne alal mun ma ban soti men ke so na aye kumandi sinya kilin ike danku ala men be batu kan sudo nin tulasi kumandi aye kumandi fodo be ke tala fan fela fela jigilante la fan nin limaniyati ala ko musa kaye ngakuwo kuke ngake hikimalela mbatula membe sondi ma bukan soso akatar jigina ala barole la walakin nayan kumande mbaka danku wonoto bar junubi barala men de wunta ayalon kay kuleke men man diante alay nsa janni nuwala nuwayen kumande sinya kilin ka danku ne nyin kamma alaftan dan la menna ngana kay kada man tintin fenna koteke na man kente altala la nemole barala wakata tintindi ala jimma barole kan junubi barala nuwaye ala dani o katar tintindi ala la nemo ka wala kendi men tintinta ala la nemo kan ala kolo folo dankun katambe mola men tintinta afala kebaro kan wala kana be istighfaro do kono kila kafo ala salo kono akafa ala sujudo kono asafo ko allahumma maghfiratuka awsa'a min junubi wa rahmatika arja indi min amali sallallahu alayhi wa sallam e mari maghfiratuka alayla junubi khafaro aw sa min junubi wala wartante kila junubote de kila la ba fokan barna ba fokan fasarla la kamendi doron nin kila junubo kumanda famma aba mantol la junubo la made bare alaka en ko li yaghfira laka allah ma taqaddama min jambika wa ma ta'akhkhar junubi ta kila bar hadiso safe nyam boro fokan maghfiratuka alayla junubi khafaro aw sa'a wala warata afanuta min junubin te jongla junuboti maghfiratuka aw sa'a min junubi wa rahmatika ila nemo ila fonisira arja endi njigita wolela min amalika tan min nakke barol walakin junubi barala nobe ala dani kan abuka dani fenna fa ala sa so yam fala doron wotembo jigita ala la nemo damane la jede nyima kela me afanye ko mbuka ala soso wakadar tintinde nganyine ke nabo nyama ale nyina fa musa ko junubi barala na en kile sinya kilin kili tubo kuma kala nka dan ku wono fantole yaje bare ni mo kendolu salaf salahinolu e ka silan ala nya fa karworo e ka dar ala dani kan ko ala fa nyama yusaruna fil khairat wa kullaha sabiqun eke bamban katara khayro baro ke kan doron falta la si yam fema mane ka wal silang men na rasulatu maidatu kono inma yatakhabbalu Allahu min al muttaqin alako ngani mal muta jon le bulu bara nyimalu sulu salolu hijolu fajanne be nyima be banna ngamata jumala bulu min al muttaqin melent altala gaso kanta nka foko alanya silannal bar alanya silanna wala koto mome ya ala gaso kanta akoto beta tanata wala ala gaso kanto memman diyaye yo kanta men diyata yo kanta ikata altala gaso kanta la alqano yo bange dali inma yatakhabbalu Allahu inma baro min alaka muta min al muttaqina ngamata mollo bulu melente altala gaso kanta alamun kala ala gaso kanta lati ala man sabayala anala fonnasir ala kumo beta kanda men inshallah nin ala so sinin fon ko tembena wala kan wala ma inna lil qubuli war ribu fi haja sahar alamatin baro lamuto
tamansero bala barala sitigi menna ko ala na baro mutale no tamansero fota waranjigota tarla barala bulu ala baro la mutola Allah taala a'lam wala ya long wa ala man so men kallankiyata men benta abata Allah taala la andu wala mun dangan ne fanande ka bendi nim men tinyata abatanta kundi la anin setani albadi ma imam kebe mba fala ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh